स्टूडेंट्स गुड इवनिंग. दैट डे वी हैड डिस्कस्ड अबाउट एंजाइम्स. ठीक है, तो एंजाइम्स के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमने देखे थे. ओके, दैट दे आर वेरी स्पेसिफिक. ओके, एंड small amount of enzyme can catalyze the reaction. Okay, all the biological processes are done by enzymes only. Okay, respiration, digestion, all the biological activities, all the biological actions which is going on inside our body. Okay, it is catalyzed by enzymes only. Okay, so now I have sent you the PDF also. You can see that also and make the notes of enzyme with that. Okay, now we will move to the next, colloid. Okay, colloid you might be knowing because you have studied about this in class 9th. Okay, colloids are the particles whose particle size ranges between true solution and suspension. ओके, इनके पार्टिकल साइज़ क्या होते हैं 1 नैनोमीटर से लेके 1000 नैनोमीटर तक. अंडरस्टूड. देयर पार्टिकल साइज रेंजेस बिटवीन 1 नैनोमीटर टू 1000 नैनोमीटर. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस शुड बी रिमेंबर्ड. अंडरस्टूड. ओके, 1 नैनोमीटर टू 1000 नैनोमीटर. ओके, नाउ you might be knowing that I told you disperse, it is consisting of disperse phase and dispersion medium. Okay, so dispersion phase, for example, if true solution we are saying solute means sugar and water means solvent. Here we will say solute means the dispersed phase. Understood? Means the particles which are making the solute, which are the solid particles or any particles which are acting as a solute, that we will call dispersion phase. Okay, dispersed phase, sorry, dispersed phase, and the solvent used in the colloid is now called dispersion medium, the medium in which the dispersed phase are present. Okay, so for example you can say like starch solution, starch solution. So starch will be your what? Starch will be your dispersed phase. Starch क्या होगा? Dispersed phase होगा. और your water, present water will be your dispersion medium. Okay, dispersion medium. Understood? Okay, types of colloidal solution. We'll see this in book. Okay, you might have this, means you might have studied this in your 9th class also. Okay, so some examples are there. I am showing you. Dispersed phase is gas and dispersion medium is liquid. Okay, name of the colloidal solution, foam or froth. Okay, soap हो गया, leather हो गया, whipped cream, soda water, all these are examples of what? Foam or froth. Okay, this is dispersed phase क्या था? gas था, और dispersion medium is liquid. Like this you can study the other one, gas in solid, gas in solid, gas solid में भरा होना, solid foam. ठीक है, pumic stone, rubber, bread etc. liquid in gas, liquid in gas. ठीक है, गैस के मॉलिक्यूल्स में लिक्विड का प्रेजेंट होना. ठीक है, सो दैट इज एरोजोल. ठीक है, फॉग, मिस्ट, इंसेक्टिसाइड स्प्रे जो भी है ये सब. लिक्विड इन लिक्विड इज इमल्शन. लिक्विड इन लिक्विड क्या होगा? इमल्शन. लाइक मिल्क, मिल्क इज अ इमल्शन. ओके, नाउ मेनी एग्जाम्पल्स आर देयर, कॉड लिवर ऑयल, मेडिसिन, कॉस्मेटिक, शैम्पूज एक्सेट्रा. ओके, लिक्विड इन सॉलिड, लिक्विड इन सॉलिड इज जेल. ओके, लाइक जेली. ओके, ये सॉलिड इन लिक्विड दोनों कंडीशन में हो सकता है, लिक्विड इन सॉलिड, सॉलिड इन लिक्विड, जेली. ओके, नाउ butter, cheese. Okay, these are examples of liquid in solid. Okay, jelly can come in both the forms. Okay, now solid in gas, solid in gas, you please see this, liquid in gas और solid in gas दोनों ही क्या होंगे? दोनों ही क्या होंगे? एरोजोल. दोनों टाइप के एरोजोल्स हो सकते हैं, लिक्विड इन गैस ऑल्सो और सॉलिड इन गैस ऑल्सो. ठीक है, जो स्मोक होता है, जो स्मोक करते हैं ना, सिगरेट से जो स्मोक निकलती है, दैट इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ एरोजोल. ओके, वॉल्केनिक डस्ट, डस्ट स्टॉर्म एक्सेट्रा, हेज डस्ट, दिस आर देयर, बट दिस इज वेरी कॉमन. ओके, सॉलिड इन लिक्विड, सॉलिड इन लिक्विड इज सोल. ओके, लिक्विड सोल. मडी वाटर, स्टार्च, स्टार्च जैसे हो गया, जैसे थिक होता है ना, दैट इज अ लिक्विड सोल. स्टार्च, डिस्पर्स्ड इन वाटर, गोल्ड सोल.
Solid in solid is solid soul, like gemstones are the very common example, ruby. Okay, these are solid in solid. Okay, so here that is written as aerosol dispersion medium, while solid or liquid will be dispersed phase. Here liquid act as a dispersion medium. This may be water, alcohol or benzene. Okay, solid act as a dispersion medium. So this is important. Understood? Okay, now next we will classify this colloid on the basis, now this is new for you, totally new. Okay, classification of colloids. Okay, you can draw the table like this. Okay, space was not enough, that's why I have drawn here. Based on the nature of interaction between dispersed phase and dispersion medium, dispersed phase और dispersion medium के interaction के basis पे we had categorized it into lyophilic sols and lyophobic sols. Lyophilic from the word itself, इसका मतलब क्या होता है, लव या अट्रैक्शन. तो लायो मीन्स लिक्विड, लिक्विड से प्यार या लिक्विड लविंग. ठीक है, तो एक तरह से बोल सकते हैं सॉल्वेंट लविंग. सॉल्वेंट लविंग, सॉल्वेंट लविंग मतलब, सॉल्वेंट लविंग मीन्स व्हाट, सॉल्वेंट लविंग मतलब जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच का जो इंटरेक्शन होगा दैट विल बी वेरी स्ट्रॉन्ग. सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट के बीच का इंटरेक्शन. अंडरस्टूड? देयर विल बी ग्रेट इंटरेक्शन. सो हियर वी आर नॉट कॉलिंग सॉल्यूट, वी आर कॉलिंग डिस्पर्स फेस एंड डिस्पर्स मीडियम. देयर विल बी ग्रेट affinity. Okay, there will be great affinity between dispersed phase and dispersion medium. Lyophobic is just the opposite. Lyophobic means what? Lyo means liquid and phobia means obviously hate or repulsion. ठीक है, liquid hating या फिर बोल सकते हो solvent hating, और there is less affinity between dispersed phase and dispersion medium. ठीक है, no affinity, less affinity. Okay, you can say like this. Now based on the type of particles of dispersed phase के particles के size के base पे we can categorize into multimolecular colloids, macromolecular colloids and associated colloid. Okay, so the diagram is like this, classification of colloids. Here on the basis of dispersed phase and dispersion medium interaction, and here between the size of the particle. Okay, so multimolecular colloids first.